kesempatan video kali ini saya mau berbagi resep herbal yang begitu bermanfaat buat kehidupan sehari-hari, dan juga banyak sekali bahan-bahan ini dijumpai di sekitar rumah kita. Nah, salah satunya ini dari kebun belakang saya, ada jahe, beberapa rimpang jahe. Yang ini namanya, kalau di daerah saya namanya daun cahe. Mungkin banyak juga di daerah-daerah yang lainnya nama-nama dari daun cahe ini. Ada yang bilang ini daun saga. Komen di bawah ya untuk nama-nama daun ini di berbagai daerah. Kalau di sini namanya daun cahe. Ini jahe. Di video kali ini saya akan membagi cerita pengalaman yang saya alami. Daun herbal ini dipercaya buat sakit tenggorokan, batuk, pilek, ya, penyakit-penyakit seperti itu. Khususnya buat saya, ini pengalaman saya pribadi. Ketika saya batuk, pilek, bersin-bersin seperti sekarang, selain dari obat-obat lain atau obat dari dokter, saya juga sering dan membiasakan untuk minum ramuan dari daun-daun ini sama jahe ini yang ada di sekitar kita. Ini murah meriah, sangat bermanfaat sekali. Caranya gimana? Boleh daun saga langsung dipetik, dicuci, terus dimakan juga, dikunyah-kunyah gitu sebagai obat batuk. Itu gak apa-apa, yang penting kita cucinya bersih, di air mengalir, langsung dimakan. Itu terasa di tenggorokan plong, tidak terlalu sesak di napas, batuk tidak terlalu begitu sangat-sangat menyiksa. Kalau misalnya jahe mau dicampur daun saga juga nggak apa-apa. Caranya dibersihkan dulu dari gagang-gagangnya ini jahenya dicuci bersih dulu, terus jahe digeprek ya kasar-kasar aja, nggak apa-apa. Sama daun saga juga udah bersih, semua dicuci, lalu direbus. Kita kasih 3 gelas, ukuran gelas sedang aja, 3 gelas ukuran sedang, lalu direbus sampai menjadi 2 gelas atau segelas setengah lah. Kita minum rutin pagi, siang, sore. Insya Allah batuk-batuk atau pilek yang kita rasakan, demam-demam, itu insya Allah cepat berangsur-angsur pulih. Ini tidak berbahaya sepertinya. Itu pendapat saya ya, karena saya sering mengkonsumsi ramuan herbal ini. Itu enak sekali di badan, apalagi kalau misalnya dikasih gula aren atau madu yang asli itu. Tapi itu opsional aja ya sahabat. Kalau misalnya nggak ada juga nggak apa-apa, udah nggak terlalu pahit-pahit banget gitulah. Cuman namanya juga jamu ya, mana ada jamu enak. Tapi saya rasa ini nggak terlalu pahit di tenggorokan apa gimana. Itu pengalaman saya. Mudah-mudahan video ini bermanfaat bagi bunda-bunda semua di rumah. Buat anak kecil juga nggak apa-apa ini dikasih ini. Buat orang dewasa apalagi. Sekiranya video ini bermanfaat, silakan share. Jangan lupa komen, subscribe, biar saya lebih semangat bikin videonya, biar lanjut terus membantu channel saya. Terima kasih ya semuanya yang udah menonton video ini. Di lain waktu kita bikin video yang
bermanfaat lagi, yang sekiranya bisa membuat kita punya inspirasi untuk obat herbal-herbal apa yang murah, yang meriah, yang ada di sekitar kita. Oke, di akhir video, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.